I remember time in dinabiro banka interview Mr. Dennis Mahata, I think should be 11 months ago. Ndinaza mkula mau omuza kuti remember kunena kuti pali sentence imene maenda kuti amalawi siwafera and ine ndinaza mkula kuti ndinaza manga clarify kuti sentence imeneyo ikufunika clarity kwanzuri yayi amalawi siwafera ngati sanakumvetsetsa koma amalawi akakumvetsetsa amalawi amayima nawo limodzi amalawi akakumvetsetsa amalawi amayima nawo limodzi koma akapanda kukumvetsetsa zimavuta pati muti mvana penepopo like it's not long ago sikanakale kwambiri pamene ndithu amalawi amajama yamanganya kwambiri kujama yamanganya apelo chayo Yudasi anampereka Chilima anatere koma panopa manganya kwako ndi star ndikamati star mvesese right yeah ndiye point yamba ndimene point number 2 amalawi asintha chokangwani panopa ndi manganya yes basi panopa akwera ya manganya like hey guys thank you so much Mr. Kadi panopa kuti amanganya landilani malo anu muli moyo Amalawi lelolo I want to ndikufuna ndikupasa the picture nthawi zambiri timati tikamakamba tikabwera pa TikTok ndikumakamba nkhani za ndale za kwathu pamabwera anthu ena otukwana anthu ena okuti nzeru alibe safuna kumvesesa zimene anzawo tikufuna kunena lero ndifuna ndingokupasani picture imodzi ndifuna ndipereke ulemu kwa munthu amene pa page pano takhala tikumung'amba kwambiri timamuti Dr. Michael Ussi munthu amene wandisangalatsa kwambiri I believe kuti Dr. Michael Ussi wapanga zinthu zimene anthu andale ambiri akukanika kupanga. I'll tell you why. Zimene akuyankhula Michael Ussi akuipanga dismantle MCP from inside. Mpaka na MCP yachita mantha mwaona Jessica abwera pamene paja kuti kumuopseza iweyo ndiwe ndani iwe umaidziwa MCP meaning kuti inu tonse timaidziwa MCP ukatiuza ifeyo kuti umaidziwa MCP basically you're telling us kuti mukufuna kumupha Michael Ussi ndethe umaidziwa MCP language rhetoric komano ngati munamupha Chilima muonesese kuti Michael Ussi mukhale super smart because ndikamutukana nzeru kwambiri amaoneka kuti because ndi comedian anthu a comedy anthu timapanga undermine koma Michael Ussi waonesa kuti ndi wanzeru kwambiri zimene akuyankhula akuchotsa ulemu wonse umene timampasa Chakwera akupanga dismantle system yonse imene apanga setup achina Chakwera one by one zimene akuchita ine zikundisangalatsa because I'm a political student. I follow global politics. Ndimafuna ndizipanga understand mene anthu akuganizira mene anthu akuyendesera maiko awo zimandisangalatsa. Am I right? Ndikupanga publish my books anga ndipanga publish 2 books at once where I have my political views. But pakali panopa I want to give flowers to Dr. Michael Ussi. Munthu amene wandisangalatsa kwambiri. I want to give him his flowers as he's there right now. I want to say, Michael Ussi, receive your flowers. Waingamba to MCP to ukungati MCP yaluza ma votes. It's because of Dr. Michael Ussi. At this point, if this point in time, if we can understand
the way the politics is going, and we are approaching the elections in Malawi, you have to understand that it's Dr. Michael Ussi that has actually dismantled the whole system of Chakwera. That's the truth. Facts. Don't take it away from him. Muntu wanzeru kwambiri wandisangalatsa kwambiri ndepanopa ndimangofuna ndingonena kuti Dr. Michael Ussi, receive your flowers, my brother. Aluta continua. Bakali bag aya maboso awa asilikali amakani mfuti izi ndizachitetezo zimene zikuchitika asilikali itakwesa mfuti zanu zokai kunoko alande mfuti so akalanda mfuti asilikali so akalanda mfuti afuna nditani ndiye akumanira kuti timbane akulina kuti amene iyi timpweteke amene iyi kulilongwe asabwere ndati netta kuyenda kuchokera pano basi ukafika kulilongwe konko ine ndingaombe kufa ndikafa ndizima kupweteka ukafa umova kupweteka mubaibulo muli mawu muzachita chibwana kufikira lida chibwana inu muliso mawu kwaikika kwa munthu kufa kamozi kena muchani chiweruzo ziko lino chikafuna kukonza osamaopsezana iyayi osamaopsezana olo akadipa andija anditafuna ndiye ndifuna kuti panopo wina wache wakomwepo zamketika kuti ayi mfuna mumuphe Michael Ussi wala bajana mena ukamera namo iyo wangulankhula anzakewo ndikuponya ka audio ndiye ndifuna kuti panopo wina wache wakomwepo zamketika kuti ayi mfuna mumuphe Michael Ussi wala bajana mena ukamera namo iyo wangulankhula anzakewo ndikuponya ka audio mukalawo yamba kuimvera asatayika anthu amvera musalole zimenezo wauzeso apakamisawo nkhani imene asayilole asalole nkhani zimenezo anyamata onse muuzane nkhani imene itine pafolamu paja nayamba kuimva kandi 4 days sopano manganya asowe manganya must be disciplined manganya asokoneza ulula zisisi yakwesa chipani chake chitata kwesecho lekeza lipopo musalole lekeza lipopo Tibane. Kaika ni ndibe na mwani. Ndibe na kifungo mtu. Ana